Утюгинен кундикарачилер эхиги бужакускай бирини карауд. Жакускай курат общественное пространство ларгар, бүтүн арасиятагы общественное эгилери она тупсары, аулетигар тухайлыбыцылах, дизайн проекттары талар, рейтинах коластахын, ытылыбытын тухынан, беги бусас, бири бүтігер сырдатан турардахпыт. Опсая без проекттан, сайсары көртулатын тупсары бірайега кайылағанын тақсывыта. Бүгін беги бу проект тухынан сихили сырдатықпыт. Семенов Насевич, Тюкюнен, Бу САС, Беги, рейтинговый коластахан, Тухунан, Бери, Оран, Трудахпыт, у нас же Бу Ол рейтинговый коластахан, Тюмиге, Белинне, Сайсарик, Ульбит, Тупсохтах, Демволла, Бу Беат, Санатын, Тюмик, Тюнен, Беат, Санатын, Улестехатта. Тюкюнен, Тун рейтинговый голосование, Бели, Калян, Маннангар, Бу Петничу, Бу Сайсарик, Ульбит, Анрая, Бери, Гартурамыт, эти рейтинговые голосования увлекают упругун бахарлык каким биспите. Жакускай курорту лахтахтара уксестивит полахтахтар. Элгенери бутин илананнар, келеннер алах активнайдык коластаваттара. Сыпаралары эттекка курорт үдүнөн эти биреге сенинар сиддер бит тустарыгар отутчака тыгынчакеги коластават. Кырынан тийбете отут тыгынчага. Онтон хамай үрдүкү элбек коластах бу сасары көл болбута. Хыппартынан эттекка хүлбе тыгынча 200 хүлбе 2 кеги коластават. Улаханан ара жолу. Оннука, ханна да кайы дагана улустардаар бу элбек колас бу сасары көлүн тугун набережный берген тоха благоустройство номерга коластаптыр. Хыппарата дагана эмне кадыры? 2 дегенче хүлбекки хылга, хүлбе дегенче 200 хүлбекки коластапты эмне кадыры? Символический кудук. Даже эти бидилянинник тоха детальдары лак кадыры дикти кудук. Ола да бу кини болуктах тур бирем этигер ровнан түбөн. Бу тохтар тирэндер аны болуптыр нетебин. Онна улана итнетен тура чүгөсөнүн нахпын. Тоо дейтер ал коластаган түмүгүнөн беги бу отыйгар конкурска республика архитектуратын ийинен конкурс терилдер. Федеральны юбилейни тыйраллар бу республика өрдүдөн. Олону конкурс бүгитинен рейтинговый голосования кыттывыт чүй көрдүрүлөх сирдер. Көрүлөлдер онын онтон халтаан болуана биле тох ылыналар. Канна кимия катыгы берилер күлдүк. Олонна оту егер беге аз бүкпыт. Ахан онна бегер кетілді біте. Онна қаста мүннях бол біте. Илдархан Ачен Сергеевич тугар уровенегер онна мүннях болар егер түмсен бары маннык сүбелеген қантан хағалықта хөбейден маннык кепсети бар біте. Ол түмегінен бұл бастықы очаратынан бұл бігі дұрасын бет бұл триумфа аттытығар. Дети Азии тирәһеннәр истерінен бу спорт юбилейіне әме тирәһеннәрі болары туралдар. Олхен бу участоктан хағалықта дейін, онна тух бігер кетілі біде. Ол курдук әйілгі ғылға ол үлелер хағалының ықтақтыр. Онтон, ну, білдерін курдук бу көл енек ең бұлады. Олхен туға сумата меулақан, олхен қасты ғылға үлелер. Оно бир салатта тох келдер бит эти келдер биттер. Бастыкылга бу участка битер хейенден бу бу мостадлы. Антон буланы кисылга улана бу эргичи бартын биле пешеходна велосипедная дорожка биле тохтава кырыван экен кичи уже хеджихтак биттен бул бита. Ата үсүлгер буланы антон орду бу тохтары биле павильоннар он на прокат бар булахтах, он на эти кафеларин бар булахтах, тер он на тенник эльдах краки детальдерин талахаларин инди укурдук, а мы рухаем тен тенник эти кили трехеп. Жа олата бүгүн колан түйө тиген сунан бийи жа бу сайсары көл бүт тулатын ала билбет болла керкерке ийдин эти кайпти. Атан тугунан үч үчүгө прогнозунун то үч жыл дей кайпти. Антон, конечно, эти этерин куда тютте хол был нет, но он би ишулга расчёты на пока. Того ли этер он на любимо хочет на имеете арас хайс халарны не дух вариантер баллер. Бу
формирование комфортной городской среды для федерального проекта. Она улучшила мне варта, он увидел тут доллар. Он также не те раз докторами программы ларбаллар, инфраструктурные кредиты и прочее. Ол варианты мне были юридические доллар. Он лук, а тен кайс халах и были бардана бу тух набережная все тургеника тут облонгер. Так же республика юрба халах ти вот бу на сейсере кадала не тупсура тупсарен. Он лук, хим бир барта ти республика дюн бу лохан тух кин проект популяде. Бу хакалар хим бир он Оркоттан түрттен олар бүтсін бір бұлайды, бары мантантенең бар бүтсін бір тұна, бары мантантересті әктір, олен бары білгәйрә тұттақ бұтны бейім оны тұлар кәртақ бұт. Коластағын да оны көрдірді? Коластағын, аға, бұл қас, ұрқұғылары тегіне әдәққа, бұл қағанға тағардаған әлбәкке кеттен, бұл өйенлер, бұл онтон тұтылықтақ болды, бұл конкурс түмігін тағарылығы бартын өчіртуылар. Был город, обсуждаем муниципальное образование, лак тоже интересный актер, тоже юдлер, где он укорен турандер был доктор Луналлар, Бахарин не Луналлар. Все, почему жук тана там был биги, бир белиеси бит было, усунан манны биги, жон барата хиджар мустар хире было, демит хайрене бит, лан махтам. Тамара Егоровна Тюкининен, бу сәсері көлікітін тұпсары проегін олыққа келлеріге хеге бұл сағаланы тұгар бар әтегет, ол тұхынан бағасы ғырдатын әрақайдақ ғаламытай барыда. Беге екі тұхынча сүйірбі сылға конкурсқа күттен кайлақ бұл бұл бұл. Эти конкурсы департамент градостроительства, окружной администрация, город Якутск, ғырбыта, әті ғарбыта. Хаста тарелта кеттан беги тарелта бит кайлак болбута рострой проектен. Анна мен главный инженер на нуля лихича бен. Беги проект бит концепция лахата. Ол концепцияны батыган проект огор бопут. Был проект бит положительное заключение лан государственной экспертизы на аган. Анығыз сылғы үліға керектің. Жасағаланар үліға. Антон проект бұд алты этаптақ. Ол әттінен улица Лермонтова, Сергеляска шасы, моста аннынан, онна бұ бастықы этап бұд триумф территорията болар. Онна қыра участок бұд Каландыршвили улицы тігар. Дылы ағар, бұл көл аттынағы серебір аттыналар. Бір сквер дағпыт, сквер матери. Онна бұл триумф территориятын әмей сквер күрдік болар. Бұл манна в основном спортивнай әттігер теплощадкалар ен болалылар. Беге проект бұл атты саға жаңа аналлах болар. Манна сын яна кәләлілер, жоннар проект бұдығар кафе, кирер, сквер матерігі тұрар болар, сквер матері қаста участок қарақсар әме бәлірі дәбәті площадкалардақ болар, қырақ оларға, подростықтарға, ұлаққан жоннарға әме бәті территориялақ болар, онына массовый мероприятия ғырғықтарын сөп, онына көл әттігар пирстар бар болалылар. Бұл манына бұл территориятығыр амфитеатр болар, баскетбольный площадкалар, теннисный площадкалар, астоллар, онына спорткан аллах, воркауттар, кырағыларға площадкалар бар болалылар. Сыннен арсы. Онына бұл манына Министерство спорта олимпийской славы ден алия ағыра бұд. Әме проекты келдер біппет. Қаста стенд деққа өптес. Турар болақтақ, оны Министерство спорта бәлір дизайны ғыр бұттыра, оны бұл проект көкілдер бұттыра.
Кати Тюкюнен, джабу тоғын бұрайығын бұланын керетін барыдың неген ғырбүкі толтығынан бағасты көп сәрі жақайдақ болуқтағы бұл сайсары көл тұлада. Ага, ата вообще бұл сайсары көл благоустройстығын тұғынан бопрос 2016 ғылаға тұрбыта. Оның бұланы дизайн проектің оғыларғыр соғыру тұқтар күттің ұлбыттара, коллегалар бұд. Оның бұл түйет, сестері көл түйет кәрдейс участоктарға рақсыға бастықыта оланы бұ триумф территория бұд. Өттіте, икеге ола Агату университет өттітінен благоустройства, оны ескверін өттітінен благоустройства, оны бұ Лермонта ұлысы жәлер албордарын істерін благоустройствата болар. Онын көл тұла велосипедіне, оны кеге қамыр дұрошқалар бар болықтара. Онна көлге түхәр пирстар, оннар көрер сәргер павильоннар бар болықтыра. Оның есківерін тұғынан кәсәті қаны болығына олы сүрін функциональны зоналары болықтыра теплый павильон именіңге састен. Бігітім нүбітігір білі ғам әптен, да? Күргілгадична использование болығына дейі күддік бұланнан, онна детская площадка, онна спортивная площадка бар болықтыра. Онна онтон атынтығының көлге тақарамия вот пирстар бар болықтыра. Онна вот проект бұд современный костюляғын боларын тұғынан бренд құйдамыда. Ол бренд бұдығыр боларына логотип айылы бұта. Сүрің өңнер талылы бұттыра. Онна паттарын ден біле малы архитектурный формаларға тұттылар ұрғыдар айылы бұттыра. Логотипы болағына бұл жүхіне болар ден өй бұқва. Білерге күрдік сайсары көл сағасырын алықтақтырғыр идерің солталағы. Олығын өй бұқваны талылы бұта. Оның тұттылы, оның уникальный мұның благоустройства болы ден әрінәбін. Онтан бүйгі таға өттінен, материал өттінен ұшағына үхін бі барды ұшоттамнаға дей? По дизайн проекту оннук кейбіттірі. Более мұнық природны ендей күрдік өңнер, лесақылы өңнер, онна малай архитектурны формалығы материаллары ме ұл күрдік мас ендей күрдік тұтылуыда. Онтан құлыбыра ғамай-ғамай білі тұқыт, жөні сұқтырыр тұқыт болары болу дейін? Мен ғанавар де. Атын мен ғанавар болы деген үйін білі көл тұла велосипедіні дорожка дейін. Ғамай ол, да? Ғамай ол. Мен бәйім сана бар, оның бұл триум спортивный комплекс благоустройствасының түте деген үйін. Онтан бәйін үлігір қайдағаты? Бәмілі лір бәр, ауты мен бұй мені бренд тұқыдавыдым, тұқыдавып бұд. Ол оны үшейді, аға. Біле, атын тұқ ба, сәйсері көк күджіг ата бәнді әппетін күрдік, бігеге сақауы жонығар налған дірің сол талақ дейді, әппетінес болла дейді. Әппетінес, аға, оны болланы бұ историятын ең өрәпіппет, тұқ сол таты ең бұғар арбытығар. Әлбәқ жондар күтті кәсәпіппет. Оны бөпше жүкіз кесерін алақтақтарын ең кәдәрі дейін күттік көрсігілер бол бұттара. Олары тұлы ең білі вопростар таққанынар білі коментарийдерін әтәлілер болла дейін. Оны бігі үлілі әрі тивет. Ота жон бағытын емес тивет. Да, ұлханды кесепіппет. Оны ол тұқаме ұсқы специалистар тұқтарын әме, бағасан аларын әме істеміме дейінек бренд айбұппыт. Thank you.
Марина телевидение курдук, эхиль бастыка этабынан бу триумф территорията аңғолдан сағылықтақ, бу маны проектауыт архитекторынан күнней болар, тек юнен. Ага, жарах, кәрсәнері барта бу проега хайдақ, бу хуақты аңғолындай. Бе бу территория, триумф территориятан проектауыт, она была кине многофункциональной болар, она бұғыта декоративный элементнера, сайсыры көл логотиплыттан ұлбыппыт. Ага. Спортивная зона тыр була, в основном тагаджа турар уличный тренажердар бар блоқтарах, варкаут, батуты, настольный теннистар. Бұманда да? Олынан, ага. Баскетбольная площадка манан туру, онна болағана тренажеры коркина бар болықтыра. Она хамы посещаемый сиригет, иди набережный аттыгар болағана аллея слава бар болу. Ага, бу манан аллея тюнен, да? Набережный бутуына. Инен аллея слава болу хастығаны ара стенд бар болу. Ол хас берди стенд индивидуальный, перфорациялах. Урухуйдах, онна улағана уатақс, онна текстах болуға. Стилистиката әме опсайға бассар бұдың болады? Ага, бассар. Онна улағана инен жаттыдыяр амфитеатр тұтылылар. Ол онна улағана әме кейхә уаттанар, онна шөй бадық оларын рахминақты хәп болар. Вай! Бұл маннан ачана пристрой күдің барында? Ага, бұл маннан разалыра уаттыяр дұрақ хәп. Уаттақ, ага, ажи. Оларға аннан современна детская площадка тұтылылы, осколы ернәчілері. Білген болдағаны бұл триумф парковкада үлек өнер тұтылылы бұл. Оғын бігі болдағаны оны баскетбольный площадканы қатар ұстап мүшайдық бұдым бағара бұл. Тойыз, екі лұхан баскетбольный площадка тұрар болар, онына ол үрдетуят парковка тұрар. Онына разметкалары ембарда яркі бады краскалым болар, шөй бадық. Оны бұла допустим, тұқыр лұхан мероприятия болары күннағаны баскетбольный площадканы хабан баран парковка, парковканы тұқ кәп, оны наоборот. Ача оны функциональны хай болар. Оны та болар әбет. Аха. Сәп, интригіне бағарыны әбет тек. Онтан болағана тихай зонаға ұмайар арт объект буквы Ө бар болар. Қана? Иди инен. Манан де. Аха. Инен болағана, он көбіп болағана сайсары көл паттерынтан тақсы бұта, ондығыда формыда болағаны күрік, онына өй бұқыва болар. Ондығыда арас бұста талақ болар, ондығыдар бұд арас өйінен ұмайалар, оны үші батық ол үрқ көп, қарсығат үрқ көп, оны интересіне бағыр болар. Жынаға жүгейді. Оны үші анара түтір тихай зонаға әме тұқпар болар, над бестерімфтен, оны анара түтін өрегейден болар. То есть с двух сторон можно будет в Кударской. Это был проект, который был на Корпедер, а еще и общественное пространство Билли. Значит, а что на НВН был архитектор Бухутынан, то был сети Хазатавкны, был на проекте? Чтобы... Ой, кихи барды, еще и бадык, манна каляханинар канавс, Бәтер түгі күнен бағарырын болынар күнен, оғылар күнен. Арас өттіктен бірге қайысқаны, арас өттіктен күрен қалары бәтін жарғын боларын. Аха, аны көрді. Thank you.
Бугурдук агаях сылынан биеги корапытыгар өссе бир тупсагай объект бар болары күйтілілер, сайсыры көлтулатта саңа тыңнанан керкеен жону сәргені вүрде ұгуйо. Онтан манан бүйіңі беребіт түміктенер, хас күн ай 11-ан арчастан бұжы күскай берені көрігітін ұмнуман күрсе қадері.